Woa wie ons oppnäajen toom Bäden, ea wie wieda komen. Himmlischa Voda, wie lowen die un danken die fa disen Dach un uk fa dise Wäakj, waut wie jehaut haben. Un woo wie Tieden haben, woo wie läwen seenen. Daut dise latste Wäakj aul jewast es, woo et jeräajent haft un woo et jreen woat. Un woo wie Menschen bejäajnen, waut Moot haben, waut sikj freien. Gott, dankscheen fa dise Tiet un fa disen Sindachsmorjes. Wie froagen, auf du dien Wuat besonda en onse Hoaten plaunten un ons halpen, wie kjennen aula wausen em jeistlichen Läwen. Un wie bäden uk wieda fa waut wie aul emma wada wellen froagen un waut du aul soo jesäajent hast, es daut mea Menschen sikj woaren hanjäwen no die. Mea Menschen woaren sikj bekjieren. Un oba wie danken die uk sea fa dee, waut aul werkjlich emma doonen. Wie lowen die un priesen die fa disen Dach. Mucht dien Wuat ons halpen vondoag toom wausen em jeistlichen Läwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Well, wan jie wellen june Bibeln nämen, dreien dee no 2. Samuel Kapitel 11. Jo, ekj hab bloos waut Varschen doa soo. Un ekj wull noch een poa, un daut es met soone Bootschoft von noch väl Varschen en de Bibel, soo wie woaren nich aula läsen, oba wie woaren some von dee. Soo, ekj weet noch, aul wie woaren vondoag aunfangen met, ooda wieda gonen met de Bootschoft von David sien Läwen, daut wie aul, ekj jleew, 12, 13 Bootschoften haben wie jehaut von David, un doa es noch een Deel mea von David sien Läwen, waut wie nich haben jehaut, un wie woaren doavon veleicht noch eemol Stekja von fief bat säwen Aundachten haben von David. De väaje Bootschoft, waut wie von David hauden, wia, waut hia wia, dan woaren wie veleicht noch weeten, es, krakjt aus David dit, opp eemol dit biefoll, ooda ekj weet nich woo, irjentwoo foll daut bie, daut hee wull Gott ne Kjoakj buen. Hee, de Bundeslade haud no Hus jebrocht, nä, dee wull Gott ne Kjoakj buen. Hee haud sikj een groot, schmocket Hus jebut, un de Bundeslade, de Gotteskaussen, dee wia em Zelt. Hee wull Gott ne Kjoakj buen. Un hee jeit no dän Prädja, no dän Profeet. Un de Profeet sajcht: "Hey, doo waut du west. Doo waut dien Hoat die jankat." Un dan David jeit no Hus un dan boolt de Profeet aun de Däa un dan sajcht hee: "No, Gott sajcht, du sust nich." Weet jie daut noch? Daut wia een bät soo something waut David sikj wenschen deed, waut hee kunn doonen, un Gott säd nä. Un dee säd uk wäajen waut nä. Dee haud uk ne Uasoak doafäa. Un jie woaren noch weeten, waut daut wia. Oba eene Bootschoft wia daut, wia eene Bootschoft von, woo David met siene 30.000 Soldoten, ooda siene Mana, utjewälde Mana, jinkj hee un sach sikj de Bundeslade, dän Gotteskaussen, dee wia fuatjekomen derch Kjrich, Joaren verhäa. Un nu wia hee Kjennich, un dee sull trigj no Hus jebrocht. Daut gaunze Dinkj, daut woat aules aufjejäft, lieed wie dan een poa Dinja. Ekj haud noch soo een Dinkj jehaut, waut ekj doavon lieed un waut mie soo rieren deed. Waut ekj well emma en mien Hoat hoolen, soo lang aus ekj hia sie, waut mie väl halpen kaun. Soo, wie haben väl jelieet von David sien Läwen. Wie haben aul kloa jeseenen, dee waut hia aul sent fa mie Moonaten aun mie komen, daut wie von David jelieet haben, es, daut doa es een Gott, waut de Welt jemoakt haft, waut de Natua jeschaufen haft un waut David leiden un fieren deed. Daut haud daut Volkj Israel dan aul jeseenen, un de Nobaslenda hauden daut jeseenen, un wie haben daut uk jeseenen. Von dan aus David 14 Joa oolt wia, bat nu, waut wie vondoag woaren haben, aus dee veleicht bie 50 Joa, waut wie vondoag woaren bekjikjen, haben de Menschen daut bloos aul runtom jeseenen, daut dit es een Maun Gottes. Dit es een Maun, dee velat sikj opp Gott von junk aun. Un dee wia, Gott haud butajeweenlichen Roop fa am. Hee wia met een Star. Menschen räden von am un sungen von am. Un de Nobaslenda wieren bekaunt met am, woo weis un daut hee Gott nofoljen un Gott am säajnen deed. De wundaboare Dinja, waut David beläft haft met Gott, dee sent eejentlich nich soo bekaunt en onse Welt vondoag aus de Fäla, waut hee jemoakt haft un de Sind, waut hee begonen haft. De Sind, waut hee begonen haft, un besonda eene, krakjt dee, waut wie vondoag woaren bekjikjen, dee es bekaunt sea wiet un breet. Mau mank onjleewje Menschen. Ekj wunda eemol de Jeschicht von David un Betseba, waut wie vondoag woaren kjikjen, woo ekj saj daut soo, dit eefach aun, daut de Fient brukt de Schreft. Un dee brukt Gottes Kjinja äare Fäla un Sinden, fuschelt dee en Menschen äare Uaren vondoag noch en Gottes Kjinja, toom, daut dee äare Lost erfellen sellen un moaken, beläwen een sea schrakjlichet Dinkj. Un weet wie von eemol, daut es waut jie veleicht selfst derch june Jedanken jegonen es, na David, wia een Gottes Maun, David wia de Jung, waut soon Hoat haud aus Gott haud, dee deed dit, soo dan kaun ekj uk. Wan wie dän Wajch doonen, wie sent boolt en Sorj un Trubbel un boolt en de Hal. Doa haft de Fient aul sea väl jebrukt. Mie es daut een bät, mie es een bät Angst, un mie es een bät, ekj sie beduat, daut wie opp eemol uk soo staut woaren, daut et sea leicht es, daut dise Jeschicht, waut ekj vondoag well han, waut wie hia vondoag woaren han, von de Bibel, Daut wie woaren dee em Denkj hoolen, wie woaren aule groote, wundaboare Dinja, waut wie vondoag jelieet haben, vejäten. De Bootschoft vondoag es, waut mie eejentlich eent von David siene gaunz diestre Joa, waut hee jehaut haft, waut ekj jleew. Oba daut wia nich bloos David, waut daut deed. Waut een Maun Gottes wia, waut wundaboare Dinja beläwd, un dan opp eemol hastich messed hee opp. Opp eemol hastich haud hee eene Tiet, wua hee schlajcht wort. Un wua hee en Sind foll. Wie läsen en 1. Mose, wua Noah daut Wuat prädicht, fa 120 Joa. Hee prädicht to de Menschen. Hee haud disen grooten Gloowen. Gott säd, hee sull een Boot buen en soone Tiet, wua et noch nie nich jeräajent haud. Un hee bud disen Boot em Gloowen un hee prädicht, daut wia een Maun Gottes. Daut wia kjeene Froag, Gott sien Kjint. Oba wan de Sintflut es äwa wia, läs wie daut, opp eemol hastich en de Tiet, wua wie läsen bloos, daut hee leet sikj rom besopen. Un noaktich, un wua hee Gott onjehuarsom es. Gott sien Kjint. Wie läsen von Abraham, wua von grooten Gloowen dee haud. En de Jeschicht es ons bekaunt von, bloos Abraham es een, soon waut een grooten Gloowen haud. Hee neem siene Famielje un veleet sien Tus. Dee wist nich mol, wua hee han sull, oba Gott haud jesajcht, hee sull, un hee deed daut em Gloowen un Vetruen. Gott wull am daut Launt wiesen, un hee deed daut. Wie läsen von, woo David sien eensja Sän neem un hee wia wellich, am to opfren, wan aules, waut Gott wull han, dän Gloowen, waut hee haud, un Vetruen. Oba dan läs wie uk daut, soo, en de Kjennich Saul Jeschicht läs wie uk some von dän, waut Abraham deed, un denkj wie soo, Abraham, waut hast väa? Daut es oajch. Hee bleef enne Sind. Un wie läsen von Petrus em Nieen Tastament, von de Apostel, wua dee wundaboare Jeschichten oppjeschräwen sent, oba en de selwje Jeschichten läs wie de Fäla un de Sind, waut dee begonen. David bejäajend dit uk. Un daut es goanich eene Froag, daut de Bibel, dee beschrift een Mensch, soo aus dee es. Dee schrift nich bloos de goode Dinja opp, waut de Mensch es. Daut es eene Wajch uk fein, nich? Wie wudden too mootloos woaren sennen, wan wie de Bibel voll Jeschichten hauden von aule Menschen, waut bloos emma rajcht jedonen hauden. Un ekj saj hia nich mea, daut wie ons treesten wellen met de Fäla, met de Sind, waut de Gott siene Kjinja jedonen haben. Wie sellen nich. Un daut es oajch. Eenje doonen sikj doamet treesten. Oba de Bibel, dee beschrift de Dinja, soo aus dee sent. Dee schrift de goode, wundaboare Jeschichten aun, oba wan dee selwje Menschen noch aun Sind beläft, dan haft hee doa krakjt doa uk jeschräwen. De Bibel es een Buak, waut ekj vetru, wan dee schrift Dinja soo opp, aus dee sent, un daut es Woarheit. Lot mie mol de ieeschte Varschen läsen en 2. Samuel Kapitel 11, bat 34, 5. Un krakjt von 6 wieda, daut es wua Jakob dee läsen, daut es nu uk de Varschen, de Varsch sajcht doa, em Farjoa, de Tiet em Joa, wan de Kjennichs emma äare Armee, de Armee rutschekjten, schekjt David siene gaunze Armee uk, uk de Aunjestalde unja Joab, jäajen de Ammonita. Un see besieejden de ammonitische Armee un omrinjden de Hauptstaut Rabba. David bleef oba de gaunze Tiet en Jerusalem. Dän Dach, lot Nomeddach, stunt David opp von siene Benkj un jinkj doa opp daut Dak von sienen Palast rom. Un aus hee doa soo romjinkj, sach hee eene Fru sikj boden. De Fru leet sea schmock. Un David schekjt een Deena, daut see nofroagen, wäa de Fru wia. Un de Deena säd: "Daut es doch Batseba, Eliam siene Dochta, un Uria, däm Hetita siene Fru es." De Fru wosch sikj jrod, daut see rein wia no äare monatliche Doag. Un David leet schekjen, daut see no am kjeem, un hee lach met ar. Dan jinkj see wada no äare Städ. Nich väl lota wist de Fru, daut see schwanga wia, un see leet däm Kjennich David weeten, daut see een Kjlienet haben sull. Wie wudden aus Prädjasch, ekj laus väl Kommentaren äwa disen Punkt, un ekj woa daut emma wada aun. Prädjasch wudden jlikjen, un ekj saj uk met soo, David siene goode Jeschichten to prädjen un to lieren, un wan ekj bie dit kjeem, dan wudd ekj jlikj no Dak äwa to dakjen, un dan bät soo stumren, un dan wieda bläden, un dan wieda gonen met dise Jeschicht. Daut es eene trurje Jeschicht. Oba daut es doa. Un wie kjennen nich de Tag lopen. David sien diestret Joa. Un wan wie wellen irjentwaut lieren von dit, es daut de Loon De Sind tolt es de Doot. Daut es waut de Bibel sajcht. Reema sajcht daut. Daut sajcht en Jakobus 1 Varsch 13. Wan jie wellen weeten, waut daut meent, werkjlich passieet, waut David hia passieet, dreit no Jakobus 1 Varsch 13, un doa woa jie daut läsen, doa haft de Jakobus daut oppjeschräwen, waut daut, wan jie Jakobus wellen vestonen, dan daut 1. Samuel, ooda 2. Samuel 11 läsen, because daut es daut selwje. Hia mol waut to sajen en Jakobus 1 Varsch 13. Wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesieekjt. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren un hee vesieekjt uk kjeen. Oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjerieten woat. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Un wan de Sind jedonen es, brinjt see dän Doot. Un wan wie nich wisten, wäa daut jeschräwen haud, dan wudd ekj sajen, haud David veleicht jeschräwen. Wan soo krakjt passieet daut met David. Oba daut es nich bloos en David siene Tiet passieet, daut passieet aulawäajen. En aule Joaren. Daut es krakjt waut met David passieet, daut hee leet sikj metrieten von siene beese Lost. Un wan dee ieescht faustjesat wia, wia doa weinich waut irjentwäa noch waut met doonen kunn. Daut es waut hee wull. Un daut es waut hee deed. Un wan hee daut jedonen haud, wort de Sind jebuaren un brocht dän Doot. Toom disen Aufschnitt met bekjikjen, dee un denkjen, hab ekj een bät een poa Froagen oppjestalt. Un dan de ieeschte Froag waut ekj hia hab es, wua es David? Wiels hee es tus. Haft Meddachschlop. Sien Loop Meddachschlop veleicht, ooda eenje jleewen, es veleicht noch wiet en Owent passieet, ooda soo es. Un hee es tus. Un ekj kunn moakjen, waut emma wada, wan ekj läsen, studieren deed, daut Menschen waut von dit lieren deeden, bekaunt wieren met dit, dee jleewen daut David, daut wia nich jeweenlich, daut David hia tus wia. Derchwajch, soo aus David es. David es een selfst een von de baste Soldoten, waut daut Tiet jeef. Basta Kjriechsmaun. Hee wist von Kjrich, wist hee daut baste aun. Un wan wie läsen von verhäa, daut hee wia jeweenlich emma selfst opp dän Kjrich. Wan irjentwäa jäajen Israel fajchten, dan deeden jäajen David fajchten, dee wieren derchwajch, wieren dee doa selfst, oba nu wia hee tus. Un daut es een bät een oppfaulent Bilt, wan ekj bloos daut hia soo passieren, daut eent un daut aundre, wiest mie, uk wiest ons aula, daut David wia äwa däm irjentwua veleicht een bät veschloft jeworden. Waut mäajlich met sien Jebädsläwen. Un wan wie ieescht de Ziele aule erreicht haben, waut Gott fa ons haft, wie jlikj soo aus David, von junk aun, von wua hee aun haud emma hecha jemoakt, emma hecha jemoakt, nu wia hee aul lang Kjennich jewast, aus 57 Joa, haft aules waut hee well. Nu waut kaun hee verut wajch kjikjen? Un daut es wua eemol de jefäaliche Stoop es. Wua wie schlaup woaren un Dinja aunfläajen un nuscht to doonen haben. Un daut es wua wie de beese Jedanken Rum kjrieen en ons. Wua es David? Hee es tus. Un hee jeit sikj opp dän Palaust rom. Un ekj hab, wie haben je mol Bilda jeseenen, wua daut doa soo kunn jeloten haben. Un ooda eenje Erkjläara beschriewen daut soo, en Kjleenichkjeiten, daut hee, wua de schmock dän Palaust haud, dee wia soo huach, dee wia hecha aus aule aundre hia en Jerusalem. Un doa jinkj hee jän Owent sikj rom un trof daut aun, waut hee doa auntrof. Dise Fru, waut sikj doa bood. Nu, woo, jie denkjen veleicht, na, waut haft dee, wuarom es de Fru uk doa un waut haft dee väa un soo waut es daut. Oba denkj es, wie läsen noch nich en de Bibel, daut de Fru hia irjentwaut aundasch deed aus waut see sull. Daut es waut derchwajch passieren deed. Dee hauden äa Hock un äa Hoff, wua see äa Privacy hauden, un bloos daut de Kjennich sien Hus wia veleicht noch huach, un dee trof daut doa soo aun. Un krakjt wan see daut auntrafen deed, es daut wua de beese Lost sikj faustsat met en am. Un ekj well hia een kjlien bät stell hoolen un bloos waut metdeelen, ea ekj wieda go. Wan du un ekj bat jistren, wie sent bat jistren, haben eene goode Jemeenschoft jehaut met ons Gott, haben jebäden, jeläst, sent mootich met däm Harn. Un wie vondoag irjentwaut bejäajnen, eene Vesuchunk, irjentwaut bejäajnen, daut wia nich, daut hia nu Frues wieren un looden David aun, daut wia nich daut. Oba eenje von ons, ooda eenje von junt haben veleicht soont bejäajent, un väle haben. Daut nich bloos es doa wäa waut to seenen, oba daut sent dan uk soone waut eenem aunloden doonen. Wan wie bat jistren haben de Jemeenschoft jehaut met Gott, un wie vondoag noch soont bejäajnen, daut es nich soo eefach bloos, daut wie doa aunfaulen. Derchwajch nich. Wan daut passieet, daut meent nich, daut meent dan waut aundret. Wie haben dan aul Wäakjen, veleicht aul Moonaten aul oppjehieet met bäden. Kjenn jie vestonen? Bloos haustich doa nenn faulen, daut passieet nich soo leicht. Daut jeft mie een Troost, wiels de Bibel sajcht, en Galata 5, Varsch 16 sajcht, daut es dit. Un dit es de Varsch, waut mie dit Weisheit jeft, daut ekj et sajen kaun. Daut sajcht es dit. Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wua daut Fleesch jelosten haft. Wan wie em Gott waundlen, dan woa wie daut nich doonen. Waut wie jlikj meist nich kjennen. Oba wan wie aul lang verhäa haben oppjehieet met bäden, wie sajen eenjemol daut wan Menschen oppjehieet met de Kjoakj komen, daut es wua dee aunfangen boajauf to gonen. Daut haft lang verhäa oppjehieet. Dee haft mehrlich oppjehieet met bäden, wan see oppjehieet haben met bäden, haft oppjehieet met Bibel läsen, un wan see oppjehieet haben met Bibel läsen, dan fangt dee aun oppjehieet met de Kjoakj to komen. Un daut es wua dee foaken de diestre Dinja wada trigjkomen. Wua wia David? Nu, hee wia tus. Un veleicht haud hee sult opp Kjrich sennen. Wua hee docht, wua hee emma wia. Un hee bejäajent doa en de Lost pakt de Maun. Waut deed hee dan? Daut es de aundre Froag, jo. Waut deed hee dan? Hee well weeten, wäa de Fru es. Un ekj well eemol bloos, ekj well oppaussen, daut ekj waut deed, mau ekj well eemol hia sitten bliewen bie dit, oba ekj well nich eemol stellen, met waut sajen. Nu sie ekj de Prädja, nu hia ekj daut nich mea soo foaken. Wan kjeena wudd to dän Prädja sajen: "Hey, kjikj mol, wua dee mie aul sitt, ekj wunda, wäa dee es." Oba wan ekj en de Jugend wia, doa hieed ekj daut noch hia mol. Un ekj well hia mol waut sajen. Wan wie soo wiet sent, daut wie nich mea aul seenen, eene Fru seenen, waut schmock sitt, ons auntrakjen sitt, un dan aunfangen to forschen, wäa see es. Weetst du, waut wie dan doonen? Nu, daut braucht nich forschen, wäa dee es, daut wie kjennen Frind sennen, soo waut. Oba wan wie forschen, wäa dee es, bloos wäajen daut wie Losten doonen, dan moak wie de Däa op un wie loden Hal un Doot en ons Läwen nenn. Daut es jefäalich. Du best aul väl to wiet, waut jie jegonen haben. Un David sitt en de Froag: "Na, wäa es dise Fru?" Na, de Froag veleicht, woo mäajlich, because daut de Mood dan wia, daut wan de Kjennich wia un dee haud, wia sea rikj, un dee nich befriet wia, dee kunn sikj dee metnämen un kunn sikj befrieen met dee. Oba daut wia nich Woljefaulen Gott siene Uagen. Daut wia nich. Oba de Mood wia een bät soo. Daut Dinkj es, David es nieschierich, wäa dise Mejal es. Un ekj well nich bloos bemoakjen doa daut en Varsch 3 sajcht, daut es dit. Un David schekjt een Deena, daut see nofroagen, wäa de Fru wia. Un dee säd: "Daut es doch." Un ekj well haben, daut jie daut doch doa met bemoakjen sellen. Daut es doch Batseba, Eliam siene Dochta, de Uria, däm Hetita siene Fru. Dan kaun et bloos een aundret Wuat sennen, waut dis Deena hia to David sajcht. Sajcht David: "Dee es befriet. Dee haft een Maun. Wuarom froagst du nich dee?" Un wan ekj dise Jeschicht kunn, daut ekj dee jehieet hab von aundre, waut see erkjläat haben, daut jinkj mie krakjt soo, daut es, David haud et hia soo biejefaulen. Hey, waut doo ekj? Oba hee deed nich. Hee schekjt dee holen. Kaun ekj bloos sajen, daut von Lost, een Dinkj, waut wie vestonen wellen, es von Lost, es daut Lost, dee well emma mea aus wie daut jäwen. Daut es waut Lost schauft. Daut es nie nich, nie nich jenuach. Wan wie daut ieescht vestonen un foten kjennen, dan kjenn wie uk oppaussen, waut wie met daut doonen. Wan jie nich mea weeten, daut soo es, daut Lost es daut deed. Kjikj bloos hia no David. David haud een Deel Frues. Een Erkjlära, Bibelerkjlära jleeft, daut David haud eene Fru en sien Palaust, meist auleen, wua hee hankjikjt. Un hia es hee, sitt eene aundre Fru un dee mott hee haben. Dee well hee haben. Un daut es wua wie eenjemol, wua wie daut seenen, daut wie haben en sien sexual desire, en sexual Drief jefoodat un jefoodat un jefoodat. Un weetst, eenjemol jleew ekj, wan wie bloos foodren woaren, foodren woaren, dan woat et mol aundasch woaren. Daut jeit aundasch. Wan bloos jäwen un jäwen, jo, un dan aules jäwen, waut et well, je mea well et. Oba wan wie daut soo brucken, aus Gott daut oppjeschräwen haft, daut es woo wie kjennen een scheenet Läwen haben. Un Paulus haft de Auntwuat fa soont daut. Dee sajcht dit: "Beoabeit junt. Beharscht junt." Wuarom? Wiels wan hee von dit rät, dan rät hee emma: "Beoabeit junt, Mana." Un daut meent Frues uk. Wiels wan dit ieescht äwa wia, ooda passieet wia doa en David sien Palaust, sajcht et, de plautdietsche Bibel sajcht et dit: Nich väl lota wist de Fru, daut see schwanga wia, un see leet däm Kjennich David weeten, daut see de Kjlienet haben sull. Ekj stal mie bloos nenn, daut, woo David dit gaunze Dinkj haft nervous jemoakt. Un ekj hab eemol een leichtet Dinkj, waut mie soo sea leicht nenloten deed. Un ekj laus et bloos äwa un äwa un ekj horcht, waut aundre äwa to sajen hauden. Un ekj kjrieech bloos soo kloa rut, daut dit, waut dit deed, es, daut muak David nervous, daut hee sikj meist nich Rot wist. Un soo aus jie weeten, dee waut de Jeschicht kjanen, daut hia fangt David sien schwoaret Läwen noch mol groot aun. Nu sent de Weedoag bat doa. Un ekj proow bloos aun to denkjen, daut David kunn twee Dinja doonen. Hee kunn ver Gott komen un ver de Menschen komen, sajen, daut hee haud jesindicht un daut äwa rein moaken. Gott säajent daut, wan hee daut deit. De Foljen sent doawäajen doa. Oba hee kunn een poa Dinja doonen. Un oba daut muak daut fa David sea väl schwanda aus veleicht irjentwäm von ons, wiels hee wia de Kjennich. Hee wia dee, wua aule Menschen oppkjikjen deeden. De Lenda. Muak dän sea schwoa om daut to doonen. Ekj weet nich, aus dit opp ieescht noch bie ons jedocht, hee wudd nich, oba daut hieet sikj soo von de Städen soo, daut hee denkjt doa nich aun, daut hee noch wudd trigj moaken. Hee denkjt bloos aun daut unja to dakjen. Un ekj hab hia dree, ekj hab hia oppjeschräwen dree Plons, waut David haft, om dit bedakjen. De ieeschte Plon es Varsch 6, sajcht hee: Dan schekjt David eene Norecht no Joab, daut Uria de Hetita no am komen sull. Un Joab schekjt Uria no David. Aus Uria dan no David kjeem, fruach David am, woo Joab en de Armee daut jinkj un woo de Kaumf jinkj. Dan säd David to Uria: Nu go no dien Hus un wausch die tus de Feet. Un Uria jinkj ut däm Palaust rut, un see druagen am een Jeschenkj vom Kjennich hinjaraun. Un Uria jinkj rut un bleef ver däm Palaust met däm Kjennich siene Aunjestalde no. Hee jinkj nich no Hus. Daut es hia en dise Varschen to hieren, woo nervous dis Maun es, waut dee haft Plons reed. Un ekj weet nich, wie kjennen veleicht sajen, von dee, wua de Finjasch äwa Kjriez sent, sajen: "Ekj hop, daut schauft. Ekj hop, daut schauft." Wäajen wan nich, dan es hee en Trubbel. Un denkjt nich aun daut hee es nu, es dit, un moakt sikj bloos emma een grooten Trubbel. Ekj weet nich, aus jie moakjen deeden, daut hee roopt disen Maun no Hus un haft een Plon reed, oba ekj must bloos een bät met wundren äwa, soo aus et hia sajcht, daut hee druach een Jeschenkj hinjaraun noch. Hee schekjt disen Uria no Hus no siene Fru, oba dan noch een Jeschenkj. Un ekj laus aundre Äwasatunk, eene Äwasatunk sajcht, daut hee schekjt Äten met no Hus. Eene aundre Äwasatunk sajcht, hee schekjt Fleesch met no Hus. Un ekj proow to läsen, sent waut aunwissen, waut daut aula meent, un waut daut wia, aus David plond een sea romantic Unkas, ooda een Moltiet reed to moaken, daut Uria wudd no Hus komen, wudd eene goode Tiet haben met siene Fru. Kaun ekj aunstalen, eene Moltiet von dän President sien Hus, dee kjemt, dee woat jebrocht bie ons Hus. Menschen, waut doa rom wieren, dee wieren doa veleicht jedocht: "Waut jeit aun? Irjentwaut von jeit hia väa." Un jeweenlich, wan wie irjentwaut proowen too to dakjen, daut es von wiet auf to seenen, daut irjentwaut von jeit väa jeit. Wie stalen ons soo von nich opp. Un daut David dit aula deed, ekj wunda aun, aus de Menschen rom am, dee deenen aules, wieren nich jewundat haben, irjentwaut von jeit haft dis nu väa. Hee haft Aufreed. Oba David wort dan boolt en, daut dis Maun, dis Uria, dee wia nich no Hus jegonen. Dee wia buten jebläwen. Wie see, de Deena, doa haud hee jeschlopen. Daut sajcht dan Varsch, latste Poat, Varsch 10. Du best een, oh, lot mie dit sajen. Dee wort boolt en, daut hee jeschlopen haud buten un nich no Hus jekomen. Dan roopt David am wada trigj. Dan sajcht hee dit: "Du best een Stoot wajch jewast, wuarom jinjst du nich no Hus?" Un Uria säd to dän Kjennich: "De Kjist, de Bundeslade, waut see jeweenlich metnämen toom Kjrich han, en Israel, daut Volkj Israel un daut Juda-Volkj bleewen em Zelt, un mien Kommandant, aundre Wieed sajcht, mien Wieet, Joab, un siene Mana oba bleewen opp de opne Stap. Woo kaun ekj dan no mien Hus gonen un doa äten un drinkjen un met miene Fru schlopen? Soo secha aus du läfst un du selfst läfst, woa ekj, un diene Seel läft, woa ekj soont nich doonen." Soo, disen Plon, waut David haud, dee haud nich väl Hopninj doafäa. Dis Oabeida wia een trua Oabeida. Hee wull nich, wan sien Wieet un de aundre Soldoten opp Kjrich wieren, un hee kunn nu tus unja een Dak fein äten un schlopen un soo, soo wudd hee nich doonen. Soo, hee wia tru. David bleef sest nuscht äwa, aus noch een Plon opp mea Angst oppkomen. Un de Plon, dee wia een bät schlemma aus dee, waut hee nu haud. Un wan jie dise Plon seenen, wua dee kjemt, wudd ekj ons bloos leiden un doaraun denkjen, daut jeweenlich irjent soone Plons es daut, dee likjen sikj noch sea. Kjeen Auntwuat doaropp. Wan irjentwäa sikj selfst doot moakt, wan irjentwäa dän Näakjsten doot moakt, wan jie een kjlien bät bekaunt woaren met de Plons, es goot to hieren, daut de selfst doahinja, bie aule Plons, daut es de Fient. Waut emma, von een Dinkj schauft et nich, dan daut näakjste Dinkj, dan daut näakjste Dinkj. Hia es daut näakjste Dinkj, waut David haft, dee kjrieech dän Himmel, un dan sajcht hee, dän näakjsten Dach kjrieech David Uria met am to äten, un David eet un drunk met am, bat hee am bedrunken haud. Oba to Nacht jinkj Uria un schleep opp siene jewäade Städ met de Aunjestalde un jinkj nich bat sien Hus. Een Bibelerkjlära jleeft, daut David dis Uria, dee wia doano kjlieekja, wan hee besopen wia, aus David, wan hee nich besopen wia. David haud aulawäajen Dinja jedonen, waut hee nich sull. Un dis Oabeida haud hee nu noch besopen, hee haud am besopen jemoakt, un dan jinkj hee dan no Hus. Un dan hia es de dredde Plon, un dis Plon es mie noch schod, daut David daut es biejefollen. Sea schod. 14, Varsch 14 sajcht hee: Dän näakjsten Morjen schreef David eenen Breef aun Joab un schekjt dän no Uria siene Haunt. En dän Breef säd daut: Sat Uria gaunz väaren, wua de Kaumf aum heetsten es, un dan trakj diene aundre Soldoten trigj, soo daut hee doot schleit. Un aus Joab rom de Staut, Mana von de Staut kjeemen runt om kaumfen jäajen Joab un siene Mana, un eenje von David siene Mana worden dootjeschlonen, un Uria de Hetita wort uk dootjeschlonen. Woo von Diestanis un woo von Läajen Staup David nich nämen kunn. Un wie nich eemol nämen kjennen, bloos wäajen wie wellen Sind bedakjen. David docht nu veleicht soo, nu haud et veleicht jebut. Nu wia et veleicht bedakjt. Nu veleicht kjeena enjeworden. Wie läsen daut, doa wia krakjt waut passieet, daut hee, de Fru, dee wia trurich von Stooten. Un brocht hee dee, meistens dan brocht hee dee Fru uk em Palast nenn un befried sikj met dee, wia uk siene Fru. Un nu wia et veleicht aula äwa. Oba doa es een Varsch, Varsch 27, sajcht et dit: Un dan, aus de Tiet von daut Truren äwa wia, schekjt David wäm no ar un leet ar no sien Hus komen, un see wort siene Fru, un see haud met de Tiet een kjlienet Junkje. Däm Harn oba jefoll daut nich, waut David jedonen haud. Soo David wia enjeworden, Gott wia enjeworden, un Gott jefoll daut rein rajcht nuscht nich. Waut, hia es de dredde Froag. Waut well wie lieren von dit? Ekj hab hia sas Dinja oppjeschräwen, waut wie wellen lieren von dit. Daut ieeschte es, fa Gott jeit nich ne Sind to bedakjen. Wuarom well wie proowen? Daut jeit nich. Un derchwajch weet wie daut. Un wan ekj denkj aun siene Erfoarunk un met Menschen, waut wie bekaunt met sent, daut wie weeten daut aul goot, daut wie soont nich doonen kjennen. Oba wie doonen daut dan noch wäajen Menschen. Un dit es daut tweede Dinkj, waut ekj mie sea proow to lieren. Un Joaren hab ekj jewist aul, daut es, eene Sind es nie nich jenuach. Eene Sind es nie nich jenuach. Hia es daut dredde. Fa Menschen kjenn wie ne Sind bedakjen, toodakjen, bloos met noch eene Sind doonen. Dan es et noch mau fa een kjlien Stootje. Dan es daut vieede. Onschuldje Menschen motten doa unja lieden un to Doot komen. Derch daut. Wan wie daut doonen. Dise Jeschicht es noch lang nich äwa. Näakjsten Sindach woa wie mea haben von, krakjt wua dis David Prädjabesuch kjrieech von Natan. Un wua David sikj fresch oppmoakt met Gott un aules. Oba de Foljen von doa woa wie noch gaunz äwaje Tiet von David sien Läwen betrachten, woa wie daut seenen. Hia es daut fefte. Gott es een Gott, waut dee jeduldich es un Sind vejeft, wan siene Kjinja sikj trigj dreien. Daut kjenn wie nich vejäten. Daut es derch de Bibel lenjd han kloa oppjeschräwen. Gott vejeft Sind, oba dee vejeft nich de Foljen von de Sind. De Foljen, dee komen. En Läwenstiet woaren wie met unja lieden. Oba daut goode un daut wundavolle Dinkj es, Gott vejeft ons de Schult, soo daut wie kjennen daut eewje Läwen han. Hia es daut saste. De Jeschicht es hia oppjeschräwen to ons to Woarninj. Daut es waut ekj hia jeschräwen. Waut wie wellen lieren von dit. De Jeschicht es hia oppjeschräwen to ons to Woarninj. To ons woarnen, daut wie nich soo woaren. En 1. Korinta 10, Varsch 1 haft Paulus eene gaunze Striet jeschräwen, om an denkjen halpen, om an woarnen. Un daut haud met soone Sachen aus dit to doonen. Un wan ekj dit mol kaun läsen to junt. 1. Korinta 10, Varsch 1 sajcht et, ekj woa hia mea Varschen läsen. Sajcht hee: Leewe Breeda, dit sell jie weeten, daut onse Vodasch aula unja de Wolkj wieren un aula derch daut Mäa jinjen, aula sent see unja Moses en Wolkj un Mäa jedeept worden, aula eeten daut selwje jeistliche Äten, aula drunken dän selwjen jeistlichen Drunk, see drunken aula von däm jeistlichen Steen, dee met an kjeem, un dee Steen wia Christus. Un doch, aun dän mieeschten haud Gott kjeen Jefaulen, un hee leet an en de Wiltnis stoawen. Dit es fa ons aus een Väabilt passieet, daut wie ons daut Beese nich jankren loten sellen, soo aus jane deeden. Jie sellen uk nich Jetta deenen, soo aus mank jane eenje deeden. Soo aus jeschräwen steit: Daut Volkj sad sikj dol to äten un to drinkjen un stunt opp toom lostich sennen. Well wie uk nich Hurarie driewen, soo aus mank jane eenje deeden, un en eenen Dach storwen 23.000. Well wie uk nich onsen Harn vesieekjen, soo aus mank jane eenje deeden un von Schlangen omjebrocht worden. Doot uk nich romgrunzen, soo aus mank jane eenje deeden un worden von Vedoawa omjebrocht. Aul dit passieed aun jane ons toom Väabilt un es fa ons jeschräwen worden, dee wie en de latste Tiet läwen, om ons to woarnen. Doawäajen, wäa doa meent, hee steit faust, saul oppaussen, daut hee nich felt. Bet nu haben junt noch mau menschliche bekaunde Vesieekjungen jetroffen. Gott es tru un hee woat daut nich toloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft haben. Hee woat fa eenen Wajch sorjen, en de Vesieekjunk rut to komen, soo daut jie daut vedroagen kjennen. Horch mol. Daut sajcht hia, Gott haft een Wajch fa jiede Vesieekjunk rut. Gott woat nich toloten, daut wie schwanda vesocht woaren, aus wie vedroagen kjennen. Oba, no daut nu, waut doa väajeschräwen es, mott wie uk oppaussen, daut wie ons nich oppsaten met de Vesuchunk. Wan wie ons oppsaten fa de Vesuchunk, woa wie nich jäajen stonen kjennen. 1. Korinta Kapitel 10, Varsch 13, haft eene wundavolle Woarheit doabennen, eene Vespräakjunk, daut wie woaren nich schwanda vesocht woaren, oba wie motten ons Poat doatoo doonen, daut wie ons nich woaren aulawäajen nenrannen un nengonen, nenfoten un nenkjikjen. Wan wie ons haustich, woa wie doch nich kjennen. Doa sell wie fa oppaussen. Un ekj weet nich, waut jie aula bejäajnen, oba vondoag dän Dach, wan ekj aun mie denkj, ekj sie de latste 2 Joa bekaunt jeworden met Internet, ekj kaun daut spieren. Ekj räd von Erfoarenheit. Daut toom mie en beese Loag nenbrinjen, en Vesieekjunk nenbrinjen, woa ekj doa ieescht mott biejäwen. Daut ekj doa waut Tiet spend un miene Lost loten faulen. Wan daut es woa, dan woa ekj aun Vesieekjunk nich vestonen kjennen. Ekj kaun daut spieren. Oba soo lang, ekj kaun daut spieren, soo lang aus ekj doa woa oppaussen, stoakj sennen, kaun aundasch nuscht passieren. Ekj jleew nich, daut mie daut woat, sent doa Vesieekjungen sennen. Soo en aundret Wuat jesajcht, woa wie dän Kjrich en ons Kopp aul haben. Daut doa kloa haben. En de Tiet waut met to doonen. Un dan woat Gott aulawäajen een Wajch rutfinjen fa onse Vesieekjunk. Amen. Lot ons bäden. Voda, ekj bäd, du wurscht dien Wuat lieren to ons, bekaunt moaken to ons. Un du deist daut opp veschiedenste Wäaj. Oba ekj bäd uk, daut du wurscht mie beschitzen von nich orrajchte Bemoakjungen moaken, wan see horchen, woo fa eene Direction ekj go, ekj bäd daut Wuat, de Bibelvarschen, daut es wua de Menschen woaren aun denkjen. Daut es wua dee woaren bekjemmat woaren. Jeschichten un Erfoarenheit, dee well ekj bloos metdeelen, om daut et kaun kloara moaken, oba daut saul werkjlich, sellen de Bibelvarschen en onse Hoaten jeplaunt woaren. Wurscht du daut leiden, Gott, un derch dän Heiljen Jeist daut passieren kaun. Un ekj dank die en Jesus sienen Nomen. Amen.